Ntxhee Ntsuag puas nyob tsev ne? Sim mus xauj seb puas nyob tsev los. Tham peb los sob. Ub, Npawg Ntsuag, koj nyob tsev xwb los? Nyob tsev xwb tuaj los. Npawg Koob, los, los zaum os. Los zaum os. Ub, npawg, tau ib ntus no, teb no koj los koj pheej tsis tuaj xauj kuv li thiab. Ces nyob nyob ces tsis muaj hauj lwm ua, hauj lwm tas ces xyeej lawm ces xav tias ub nco koj kawg kiag, ces tuaj xauj koj seb koj puas noj qab nyob zoo. Yog kuv tsis noj qab nyob zoo ces kuv tsis tuag los mas, yam tsis tuaj hu koj koj tsis paub mas, kuv tseem nyob no ne. Yog los. Ub npawg, cas zoo li niam npawg neb sib yuav ntev no cas koj pheej tsis txawj muaj me nyuam na? Poj niam mas muaj lawm, kuv ne yuav cas muaj na, kuv yog txiv neej kuv yuav cas muaj tau me nyuam na. Yog los, tsis nco qab lawm, kuv hais tias neb puas tau muaj me nyuam tab sis kuv hais yuam kev. Yuav tsum nug kom yog lo lus a, tias kuv puas tau muaj me nyuam ne, kuv yuav cas muaj, kuv yog txiv neej na, poj niam mas muaj lawm. Kuv tsuas nug hais tias neb sib yuav ntev ntev ua li neb puas tau muaj me nyuam, tiam sis kuv hais yuam kev li ntawd lawm xwb. Koj tus npawg Koob koj tuaj saib luag, tuaj saib zog zog tuaj nug ub nug no nug poj niam me nyuam saib kuv puas noj qab nyob zoo tsis yog, koj nug kom kuv tuag koj yuav kuv poj niam os. Npawg, kuv hlub koj, nco koj yog phooj ywg zoo, ces tau ib ntus no ces koj tsis tuaj xauj kuv li ces kuv thiaj tuaj nug koj xwb es cas koj yuav mus hais li ub no, kuv tsis yog koj noj tau tshuaj los nag los. Koj tus npawg koj na, luag nyob luag vaj luag tsev na, es tuaj nug ub nug no saib luag puas noj qab nyob zoo, tsis paub luag poj niam twb khiav lawm luag npauj li npauj taws no koj tus ntsej muag no. Npawg, ua cas kuv hais nyob zoo ntawd xwb es koj txawm siv ntaus kuv na? Npawg, luag tuaj nug ub nug no xwb koj tseem ntaus kuv txaus muaj teeb meem os. Ob npawg nrad muaj dab tsi sib cav sib ceg hnyav luaj sib ntaus na, pab rau. Yog ua dab tsi no? Npawg Ntsaum na. Muaj dab tsi ua zoo hais npawg no es, muaj li cas neb sib piv sawv sim tham kuv mloog saib muaj li cas. Npawg na, kuv qhia koj na, npawg Ntsaum na, kuv tuaj nug nws tias ua li ib ntus no nws puas noj qab nyob zoo, ua li nws thiab nws poj niam puas tau muaj me nyuam xwb nws cia li ntaus kuv na. Nws hais ub hais no nws cia li ntaus kuv, kuv thiaj yuav ntaus nws ntag ho. Koj ne, npawg koj ho ntaus. Kuv nyob kuv vaj kuv tsev no, poj niam tab tom khiav mus neej tsa thiab kuv chim chim nws tuaj nug ub nug no kuv thiaj npau taws thiaj muab nws ntaus ne. Nyob qhov teeb meem no teeb meem me me xwb, peb ib co Hmoob xwb txhob ua li no. Koj hais rau yawg ua zoo hais, yawg hais rau koj ua zoo hais, txhob sib ntaus. Sib ntaus no yuav raug txim, txhaum txoj cai, muaj cov ua zoo hais kom sib nkag siab txhob sib ntaus na. Peb cov Hmoob xwb, Hmoob sib hlub Hmoob na, txhob sib ntaus. Ua koj hlob hais, tas twb yog siab kub zog lawm, muab npawg Koob ntaus me ntsis lawm los thov zam txim lauj, thov txim lauj, thov txim lauj, ntaus koj me ntsis lawm os. Ua li koj mas lwm npaj mas koj yuav tau siab ntev zog. Luag tej nug yus, luag tej tshua yus nco yus nug yus xwb mas yus txhob ntaus luag na. Koj ntaus li no xwb lwm npaj koj txhob ntaus na. Tsis tab no lawm tos neb ob tug npawg muaj li cas los ua zoo sib tham txhob sib piv sib ntaus li zaum no na. Ua li mas, koj hlob hais na, luag tej tuaj pom tsis zoo ntsia na, txhob sib ntaus na. Ces kuv maj hauj lwm ces kuv rov qab mus hauj lwm, kuv yuav mus cab ob niag nyuj nrad los tsaus ntuj kuv cab tus nyuj nrad vaj los tsev. Muaj cas ua zoo sib hais na. Tsaug na. Npawg, thov zam txim lauj, puas tas koj tuaj nug kuv li ntawd ces siab kub zog lawm, ces ho tau muab koj ntaus ib teg lawm los koj npawg txhob xav li cas na. Muaj sij hawm no los koj rov qab tuaj xyuas kuv dua thiab es koj txhob tu siab kuv na, zam lub txim pub kuv thiab na. Li ntawd mas npawg, li ntawd es tuaj lig thiab kuv twb tuaj ib chim no ces kuv pais tsev, pais tsev kuv mus tsam ib chim poj niam los tom teb los tsis muaj neeg ua hmo poj niam noj kuv mus tsev mas na. Li ntawd kuv mus na. Mus koj tuaj na. Mus koj tuaj, txhob tu siab na. Ub, puas tas, tsis ua tib zoo xaiv, yus tus npawg zoo tag npaum ces muab ntaus li no ntshe yus tu siab rau yus, twb tsis muaj ib tug npawg li ho. Kav liam tej zaum yog kuj tsis ua cas thiab.